Simu in a panata, anu arrestatu à Antò. Allora, o Antò, dicci cumu ti chjami. Vogliu un avucatu! Sì u sceffu d'una banda d'assassini chì mettenu a Bastiglia sottusopra, eccu ciò chì tù sì! Scemu, nò? Antò ci vole à chjodelu in un centru specializatu è Leo u face purtà in Sant'Urnellu. Oh, alors on se fait la grande évasion ! Eccu, aghju u numeru di telefonu d'Antò. Ah. Allora chjama subitu. Aspettate ch'o mi posu. Chì si sentirà sbandunatu. Aspetta. Allora chjamu subitu. Antò, voilà, eccu u numeru, 94, 95. Qual hè? Allò, Antò? Hè Petr'Antò, va bè? Uh, mì, dipoi u tempu. Hà parturitu to moglia? Nò, què hè Simò. Ah, Simò hè incinta? Innò, a moglia. Ah, iè, cosa? Iè, a m'arricordu. Martina. Innò, Michela. Oh, ma qual hè chì parla? Hè Petr'Antò, stammi à sente. O Antò, sì bè quallà, ùn t'anu micca minatu cù l'annuaghju in capu, nò? Eh nò, a sai chì ùn mi lagnu mai, oh. È a to moglia? Ma hè Simò què! Allora passamu à Petr'Antò, fatica! Ma chì sega, stammi à sente, oh, t'emu à fà sorte, guarda, ma chì fai tù, oh? È sì a pulizza ci sente, ci hai pensatu sì o nò? Ci aghju pensatu, ma ùn vogliu micca lascià Antò chjosu quallà, chì mi cerchi? Perchè? A voli fà in veru? Eiu chì vogliu fà in veru, ùn micca lascià Antò à mersì in Sant'Urnellu. Ma vai chì stà bè quallà, logé, nourri, blanchi, chauffé, hà ancu un'infirmiera chì li face piglià a so douche. Ma s'ellu parla, ci n'andemu tutti in Borgu. Ma vai chì ùn parla, hè un papaccione quallà, oh. Ma cosa ne sai tù? Tantu tù dormi in una carcera è dormi in terra. Eh bè, cosa ne sai tù? Perchè à e volte hè megliu un bon ospidale chè certi hotelli. Allora vaici tù. S'ellu more, hè colpa toia, mì. Eh bè, sai, sò megliu certi cimidoni chè certi hotelli. Mì, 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 eccu, tù chì voli fà capì à prigiuneri pulitichi, Antò voli lascià. Eh bè, ghjustu appuntu, sò megliu certe prigiò chè certi hotelli. Ma sarà pussibule? Antò s'hè fattu arrestà per noi è tù voli lascià chjosu. Allez, và, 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 và. Anderai à vede s'ellu si porta bè. Allez. È s'ellu si porta male? È s'ellu si porta male, u ti portu quì à collu, voilà. Allora ch'aspetti, fila! Cun tempu è asgiu. È fila! Nutizie d'Antò, n'avete? Ùn hà palisatu nisunu? Ma ellu ghjà hè andatu à vede cum'ellu hè. È allora? Ùn hè ancu vultatu. Sò 7 ore avà. Antò hà palisatu, Lucia hè in prigiò è noi. Ah, ùn t'inchietà, ch'elli venghinu, eiu l'aspettu. I pigliu d'Arcusgi rutinosi à Pulastroni, viderai. Calmati, o Ghjuvan Pè. Pianu a to tensione. Ma chì dici? A sai, Jo avia da esse cù noi oghje, ma per via di a tensione hè in cura à Bordeaux. Bordeaux? Allora aghju capitu eiu a cura ch'ellu face. Zitti, zitti, zitelli, chì schifeghju, eh? Oh, Lucien, ci hai messu tempu. Ùn truvava più a surtita di Sant'Ornellu. Eh, vabbè, ma ci hai messu 7 ore, oh. Eh, ma quandu sò surtitu, m'anu chjappatu chì cridianu chì era un scemu chì era stallatu quallà. Ci cridi, oh? Iè. Ma và, chì schifeghju. O zitelli, ci vole à fallu scappà da quallà, i trattanu peghju chè i camelli. Eh, quant'à mè chì piglieranu à staffilate. È l'infermiere, quant'à mè, sò tutte goffe è sceme, vedi? Nò, tutte pezzoni. E camere sò brutte? Magnifiche, un palazzu. Ci sò tutte e scene di televisione. Si manghja male. Ma bunissimu, una delizia. N'aghju pigliatu trè volte. È si facenu cacà allora? Ma nò, ci hè showroom, télévision, flipper, baby-foot, ci hè tuttu. Aghju da passà un weekend cù a Maria, sì. Ma allora cosa ci hè? È ci hè chì ùn ci hè micca alcol, è senza alcol, Antò, ùn pudemu micca tene. Cosa? Eh nò, perchè l'alcol tomba i microbi, vedi, è dopu... Zittu, zittu, disgraziatu Antò, vai. Ma ùn si face micca un omu chì hè... Ma cosa cuntate? Ùn và micca. Dì chì l'emu cacciatu da st'infernu. Ci vole à chjamà à Amnesty International è les droits de l'homme è tutta sta ghjente. Ma a vulete fà finita? È perchè vole lascià Antò quallà? Nò, hè chì quallà hè bè, ùn campa micca solu. È po s'ellu pianta di beie, ùn li pò fà chè prò. Eiu, boh, cusì, chjamu à Thomas Sylvain emu à circà à cacciallu da custì. Vengu anch'eiu cun tè, ùn micca lascià stu cristianu in fragichi quallà, nè, và, andemu, andemu. Senza beie. Ma facenu per ride o chè? Ùn hè micca per scappà, Antò, perchè ellu hè aperitivu. Era orribile, a dicu eiu, orribile. Eccu, què hè u pianu di Saurnellu. Allora, pudemu passà per u cunduttu? Ah nò, troppu strettu. Allora, quellu di e clime? E clime ùn ci n'hè micca, l'estate face u caldu, apre e finestre, face u freddu, chjode e finestre. Alors les filles, paraît qu'on a besoin de nous. Iè, femu un'operazione cumandò per pruvà à fà scappà Antò, ma, oh, ci hè u periculu, mì. Ah. Ok, je me casse. Et de la bière. Mì, ma micca per voi, hè per noi. Ok, on se casse. Ok, on se casse. Hop là. Poi te vedi a mia. Mais les microbes, c'est dégueulasse. Ah, mais qu'est-ce que tu fais ? Non, ah ! Ok, c'est quoi le plan ? Però circhemu. Conoscu un avvocatu. Et quel avocat ? On fait comme eux avant, on monte un commando, on attaque l'hôpital. Ou on prend une voiture bélier et on défonce la façade. Non, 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 on prend un hélico, on se fait parachuter sur le toit, on descend en rappel. Non, on va attaquer au lance-roquette. J'ai un ami à moi, lui, il peut pas voir les flics, va qu'il en a quelques-uns. Non, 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 j'ai mieux, j'ai mieux, j'ai mieux. On creuse un tunnel et on rentre par le tunnel. Ou alors mieux, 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 on envoie un fax et on dit qu'Antoine il est libéré. Et... Eiu sò cumu fà. Buh. Voli andà à piscà? Nò, face u caldu, hè tuttu apertu. Bon, avà ci vole à cullà, entre in a camera, sveglià Antò, è dopu sottu per a porta di a cucina. Ah, ouais, c'est bon, ça va. C'est comme ça. Voilà. Bon, qui c'est qui monte ? Toi. Et pourquoi moi ? Et pourquoi pas ? Parce que, non, on va faire ça de manière équitable. Faire ça à papier, caillou, ciseaux, je commence par Pierre-Antoine. Papier, caillou, ciseaux. Non, ça existe pas. Eh oui, eiu chjodu. C'est le clou, hein. Non, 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 non. Tu montes. Ma po ùn possu micca cullà, eiu pesu troppu, a funa s'arrompe, aghju i musculi davanti cusì, cumu aghju da fà? Thomas. Ah non, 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 moi je peux pas, hein. Pourquoi ? Attends, moi, il faut que je monte la garde, je suis le seul qui voit de nuit ici. Jean-Pierre, c'est... È s'ellu passa qualchissia? Chì fai cù e to manucce, t'hai à parì? Dai, mina. Bah, justement, si j'ai des manucce, comment je fais pour monter à la corde ? Ça fait mal. Ma senti, pigli, colli, chjappi Antò, và surtù per a cucina, sinnò eiu ti mandu u capu in u plafond, ti facciu sbatte, hai capitu? Oh, tiens, chjappa a lampa, nè. Je me la mets comment ? Spiccia. Aidez-moi ! Allez, vas-y. Aidez-moi ! Allez, là, putain ! Antoine ! Speremu chì ùn farà micca capputtà tuttu, sì. C'est bien. Alors, moi, je crois que vous avez quand même tendance à le sous-estimer souvent, hein. Antoine ! On est venu te chercher ! Po, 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 chì catastrofa, oh. Bon. J'ai mal. È ti stà bè, oh. Stà bè, u serà tostu da quì. Ah ouais, mais j'ai mal. Ouais, ouais, toi ça va, hein, c'est bon. Avec tes conneries, on a failli se faire choper, tes trucs d'acrobatie. Tu sais quoi ? Si les flics ils nous avaient pris, tu nous aurais balancé de suite, comme une merde. Non, ça c'est pas vrai. Ah, attends, bien sûr. C'est pas moi, j'y étais pas, je les connais pas, mais je te dirai tout. J'ai rien vu, j'ai rien fait. Ah, j'ai mal. Ah, moi, je veux un avocat. Ah, je veux une aspirine. Ma cosa anu Ciucciu è Carlucciu? Ah, noi ùn emu micca cun elli, ùn la sò, eh. Ma tù cosa fai quì? L'aghju fatti entre eiu, è aghju fattu un sandwich à Antone. Mì, mì, mì. È ellu cosa face quì? Allora, aghju parlatu cù u ghjudice, u lascia sorte, s'ellu hè seguitatu medicalisé à domicile, vedi? È l'aghju dumandatu di stà quì, cusì sarà megliu cun tutti l'amichi, nò? Antò, amicacciu, sò cuntentu, sai. Po, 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 po. Allora, un mo amicacciu, sì. Amicacciu? M'hai lasciatu cascà cum'è un stracciu mughjosu. Iè, ci sò. Feraghju un rapportu. Iè, ogni ghjornu. Va bè, vi lasciu. Prontu, emu fattu ciò chì n'emu pussutu. O sinnò ci vulia à urganizà un'evasione cum'è Steve McQueen. Ma cosa anu Ciucciu è Carlucciu? Torna! Ma Michela, vi possu offre qualcosa à beie? Eh, non, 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 c'est moi. Nò, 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 vieni tù, nò, nò. Sò eiu chì offru à beie. Ouais, à moi aussi, parce que j'ai... Nò, tù nò. Ella sì. Ùn beie micca, hè in serviziu, hè l'infirmiera d'Antò. Ah. Oh, madamicella, vi possu offre qualcosa? Un bichjerinu? Site tutti anghjuli. Sentu chì quì aghju da esse bè. Qui c'est ? Ghjè Simon. Simon qui ? Simon, di l'hotellu. Oh, tu es où ? Eh bè, sò à Marseglia per l'esamini di Michela. Bon, allora, in Bastia tuttu si passa bè? Bah, là, on a essayé de faire évader Antoine, mais je me suis charbé de la fenêtre parce qu'il avait remplacé par quelqu'un d'autre. Ma chì mi conti quì? Ouais, oh, et après, il y a le juge qui l'a libéré, et il y a une infirmière trop canon en plus qui doit le surveiller. Et là, d'ailleurs, elle va passer pour voir ma jambe. Ma chì ghjudice, chì infermiera è chì anca? Guarda, Sylvain, ùn prufittà micca chì ùn sò micca in Bastia per viutà a mo riserva di biera. Non, absolument pas, non, non. De toute façon, je suis en montagne, il y a pas beaucoup de réseau et je... Oh mon Dieu, un ours ! Ùn deccuneghjà micca, Sylvain ! Sylvain ! Entrez. Qu'est-ce que tu fais ? Sors-moi de là, qu'il y a l'infirmière qui va passer. Je vais me l'emballer, je me suis même brossé les dents et tout. Sors ! Ah, ça, je crois pas, hein. Pourquoi ? Regarde. Non, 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 mais l'infirmière, elle vient d'entrer dans la chambre d'Antoine, elle commence à s'occuper de lui. Donne-moi une bière de la réserve à Simon, que je cherche depuis tout à l'heure, eh oh ! Prends-toi une manette, va. Ah, oh, putain. Oh, c'est qui ? Simon. Simon qui ? Simon, di l'hotellu. T'es pas à Marseille, toi ? Iè chì sò à Marseglia, ma ùn vedi chì quì ùn ci capiscenu nunda, ci vole chì vulemu in Parigi. Dimmi appena, aghju avutu à Sylvain, ma oh, m'hà cuntatu n'importa chè. Oh, il t'a raconté quand on a fait la grande évasion et qu'il s'est charbé de la fenêtre de la clinique. Ma chì scappata, chì clinica? O Tomà, m'hà rubatu ancu tù a biera ind'a riserva. Non, va, fratellu, je suis en voiture, oh, il y a les gendarmes, il faut que je raccroche, hein. Allez. Eh, o Tomà, top. Tu sais quoi ? De toute façon, moi, cette infirmière, je la sens pas. Eh oh, tu dis ça parce que t'es jaloux. Oui, oui, peut-être. Mais il y a quelque chose qui cloche. Ah ouais.